Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos a papia un tiki di MMA. Un entrenador di MMA cu lo bay traha na Doyo Boyey. Ta riba tur djamars y djaweps. Tuma contacto cu Doyo Boyey y automaticamente lo bay sa cuanto ora y kico lo bo mester haci. Nos invitado pa awe ta e meneer cu ta encarga cu esey. Nos ta refiriendo na señor Anthony Ignacio cu no ta un desconoci den e mundo di MMA aki na Aruba. Laga nos bay pa un time out. Kote ki senti ki nos bin bek, nos ta kombersando ku señor Ignacio. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Anthony Ignacio, kende ta un entrenador, un trainer, un coach di MMA. Kuantu aña di eksperensia bo tin den MMA, Anthony? Well, aktualmente di chikitu mi a kuminsá den e spòrt di MMA ku mixed martial arts, ke mi ya, mi a bai diferente Skol di diferente klas di martial arts manera karate, jiu-jitsu, kyokushinkai, taekwondo. Ke men, ya, di kada un mi tin eksperensia di nan. Ke men, ya, ora mi a yama den situashonnan ku kosnan, ya, den e ring. Kuantu pelea bo ta tin den ring te ora aki? Aktualmente mi tin dies di MMA, ocho ganá, dos pèrdí. Bon, bon rèkòrt. I den bòkseo, dos ganá, sero pèrdí. Bo ta den boxeo tambe? Sí. Imagina mi bo ta saca, bo ta sacando bon provecho di boxeo den MMA. Si boxeo ta siña, ta full un otro cos, no? Claro, Full un otro sigur. cos. Y Ya, bo- boxeo ta e arte ya di tur dal. e sportnan ke koe, no? Ke men, ya, ku bo sa bo sport, bo kok bon ke bo hasi, ke men, ya, tur kos ta resulta bo bon. Kiko un mucha ku ke bai siña of ku ke bai hasi MMA por expect di bo lesnan ku bo ta duna? Ya, e por siña di dje, ban bisa, Defende su mes, ya e por kita e muchanan por kita fe di kaya tambe, ya e ta kita nan fe hasi hopi kosnan ya ku por ta nan ta pone nan kabes fásil pa ya no bai hasi, anto ya e spòrt kita bo sa mantene nan bezig ku. Bo kos bon. Bo sa martial arts, martial arts su meta ta promé e hende, e atleta, e ta promé. Como cu ta bin cu ta bin alcansa. Si, no paso tur cos ta bay a base ya bo mete duna bo mes di bo parti pa ya bo level up bo nivel mas no ke men bo tin un gusto e sport tambe ya pa bo si. Bo ta hasi trempan si no ta gusta bo. Claro paso ya de prome les na mes caba ta hopi duro bo. Mi ta imagina mi, ta imagina mi, ta imagina mi. Tende, dicon pa kies doyo bo yey? Ya paso eynan tin diferente clase di martial arts no ke men Ku ta tren kaba? Aha, mi a, mi ta tren ku nan ya basta aña kaba i ya di einan manera bo ta siña di esunnan mas grandi tambe ya kosnan por ta ku ami mes no ni sa anto nan por siña mi di dje algu anto mi mes por bo sa duna mi mi Bo input. Input den banda tambe ya kon mi ta bai drecha mi fout por ta di un kos ku ya mi no ta hasi bon. Tende, di bo peleanan ku bo tabatin, di e diasnan ku bo tabatin, kua ta bo mihó ku segun bo? Olo, paso mayoria di nan mi a kaba ku nan den promé rònt kaba. Ke men ta ya, un so ku mi a pèrdè, ya, tabata den komienso, anto aña pasá mi a bole bringa ku un gai di San Domingo, anto nan hòrta mi pelea abou. Ke men. Esei mi Aruba un biaha mas. Esei mi no. Ya bo invité di aña pasá kaba. Televidente, laga nos bai un time out kote ku señor nos bin bek den segunda tanda nos tin mas ku Anthony Ignacio. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Anthony Ignacio, un entrenador di MMA. Anthony, djamars i djaweps bo dunando les? Aha, djamars, djaweps, e ta entre shete or pa ocho or di anochi. Ya, djesei djesei tambe ta bai tin otro lèsnan ku ta bai ta Muay Thai Kickboxing ku ta ocho pa nuebe ora i mei. Anto mas promé ke esei tambe di seis pa shete ta bai tin bòkseo. Ke men ta bai tin lès di Ta tres tipo di di martial arts bo bisa, laat mi kohe bòkseo komo martial arts tambe, tras di otro. Ku ta great, ku ta great. Ki mi ta bisa bo, kon nan mester bin bistí? Ya, nan mester bin ku un short. Ke men di MMA, anto un t-shirt ya di e skol. I ya, esei ku kets na pia, paso ya e ta bai ta outdoor training i Indoor. indoor. Kiko, riba kiko bo ta pone mas aksento ora bo ora bo kuminsá ku e lèsnan di MMA? Ya, riba mas tantu resistensia, ban bisa e endurance no, i tekniknan tambe. Pero ya, tur kos ta bai poko poko pa e muchanan kuminsá kapta kon pa hasi tal kos den sierto momento nan haya nan den e situashon. Abo ta rekon, abo lo rekonosé un mucha ku ta bisa, Caramba, e gai aki ta, e tin pasta di kampion. Lo bo rekonosé mesora? Ya, klaro ku si, p'esei mes ya e ta bai a base, ya, ora ku mi papia ku e mucha, ke men kier ta kontestá mi bèk, anto ya, e djei I su nan mi ta gana hesa tambe, su smak. su karakter tambe, su smak, pasobra ya, den e spòrt ki bo mester tin e smak di hasi, pasobra E ta duru. Si, e ta duru, E ta i duru. si bo no tin e e willpower òf e smak, ya, pa sigui òf pa hasié, bon ta yega leu mes. Kondishon ta un ròl? Kerem ku si. Hopi mes. Paso si bo tin kondishon ku tur e tekniknan ku bo tin, kondishon kai, balaga bai ta. Bo por bin mes hanchi ke porta i si kondishon tin. Un stot bo kai. Teknik bo ta lubida, man ta baha, kualkun ko. Korekto, bo a menshona un bon punto. Ora pa falta di kondishon, bo teknika ta bai atras. No solamente den MMA, tur deporte. Tur tur deporte. Nan ta bisa dado momento bo mente Ta kuminsá bruha kiko tin ku hasi ku bo kurpa pa motibu di kansansio. Ta bèrdat. P'esei mes, ya, den training mi ta bisa, ya, bo tin ku praktiká bon, resistí bo mes bon den e training, pasobra ku bo no hasi bon den e training, bo no ta bai hasi bon riba ring nan. Ke men tur kos ta bai a base kaminda, ya, bo ta train i hasié bon pa ora bo ta riba e ring bo perfekshoná bo mes bon tambe, bo mustra bon. Esaki ta promé biaha ku bo debe tuma lès? Ya, mi a duna lès promé kaba tambe, pasobra mi mester duna lès ya na mi kas. Ok, ok, mi komprende, si. Bo tin hende ta bisa ku bo kaba? Si. Dus nan konosé bo? Si, nan konosé. Ken ta bo kampion? Ken ta mi kampion? Awel, aktualmente bo aki, ya, John Bon Jones. John Bon, mi konosé. Di Merka. Ah, no, no, mi ta papiando di Aruba. Ken ta, ku abo ta entrená? Ku abo ta bisa trenan? Ah, ken ta mi kampion? Actualmente mi no tin un hende den mente. No? Niun hende den mente? No. Awel, nan por bini awor aki. Esei mi. Na Doyo Boyey. Bo ta haya Doyo Boyey ideal pa MMA? Claro cu si, pasobra einan tin tur e equipmentnan cu nos mester, anto tur cos ta bay a base ya con bo ta perform bo mes, traha cu bo mes ya den e lugar caminda bo ta traini pa bo level up bo mes dia pa dia. Bo sa haya muchanan, bo sa haya muchanan ku ta, bo sa nan karakter tough, no? Bo sa nan ta bini, nan por daña bo, daña bo ambiente kompleto den un solo training. No, p'esei mes, ya, tur kos ta bai a base di disiplina, den Ok, adelantá nan ta hesa esei. Si, di mes, so adelantá nan ta splika tur esei, disiplina, ya, no papia, ke men ora ku nan ta dunando lès ke kone konsentrá bo mes bon. Pa e tekniknan ku nan mustra bo, keda kòrt di mentalmente pa ora ku ya nos bisa bo atrobe pa bo hasié e manera kon nos a splika bo, ya i asina. E muchanan ku bai e lèsnan, ku último pregunta, nan ta haña un sertifikado di bo? Ya, ma ku djespei tempu si. Oke. Ke men Awor aki ke men mi ta bisa ku no, pero djespei tempu, ya, nan por haña sertifikado pasobra mi mes un blue belt jiu-jitsu trainer, ya, ma Bo por djespes. yuda hende, bo por sertifiká hende. Si, mi por pone esei abei tambe. Televidente, djamars i djaweps, tur djamars i djaweps shetor pa ocho di anochi ta bai tin MMA train, preparashon di MMA ku e manera aki nan Anthony Ignacio. Kende su experiencia ta basta grandi, dies pelea den MMA, anto aki na Aruba, ta hopi, pasobra no ta un par di torneo tabata tin den ultimo temponan aki, a pesar la cay un tiki. Pero e ta un deporte cu ta exigi hopi disciplina, mi ta kere e ideanan nos mester manda nos muchanan pasobra cu ta e disciplina cu nos falta aki den nan kisas bo ta hayel. Hermano, sigui cu e bon trabou aki. Amen.